Ahellil wis 91. Win yettdarin win ɛlayen, yettili ddaw n leɛnaya n Unezmar. Qqareɣ i Umeɣlal, d kečč i d taseddarit-iw, i d leḥṣin-iw, d Illu-yiw i ɣef ttekleɣ. Axaṭer d netta i k-id-issukksen si tcerket n yiṣeggaden, si tterka yessengaren. Ad k-iɣumm s iferr-is, ad teddariḍ ddaw n wafriwen-is. Tidet-is d taseddarit, d tazibba. Ur tettaggadeḍ rrehba n yiḍ, wala tiyita n tḥerbunin deg wass. Ur tettaggadeḍ tterka ittezzin di ṭṭlam, wala lhemm yessengaren deg uzal. Xas ad iɣli 1000 d tama-k, 10000 ɣer tama-k tayeffust, kečč ur k-ittḥaz wacemma. Ger kan tamawt, ad twaliḍ s wallen-ik amek ara xellṣen yimcumen. Ay Ameɣlal, d kečč i d taseddarit-iw. Terriḍ win ɛlayen d amkan anda i tettdariḍ. Ur d-tɣelli twaɣit fell-ak, ur d-tettqerrib lmuṣiba aqiḍun-ik. Ad yamer i lmuluk-is ad ttɛassan fell-ak anda ma teddiḍ. Ad k-ttawin gar ifassen-nsen, iwakken aḍar-ik ur t-ikkat ara wugur. Ad tɛefseḍ izem akked wezrem, ad trekḍeḍ izem amecṭuḥ akked llefɛa. Imi i yi-iḥemmel, nekk ad t-sellkeɣ. Ad t-sseɛliɣ, axaṭer issen isem-iw. Ad d-indeh ɣur-i, ad s-d-rreɣ awal. Ad iliɣ yid-s di ccedda, ad t-sǧehdeɣ, ad t-ɛuzzeɣ, ad s-sɣezfeɣ di leɛmer, ad s-d-beggneɣ leslak-iw. Amin, amin.